Guys, welcome to my YouTube channel. Pinigyo dak ngali tuman ko raw na paklang po. Keceng sibe ho kiju siya nang lang no ne subscriber no sa ningin ko me choro par pilo nali tum nili video nang lang do airport. Comment sa maki meki nali tum nili pan nang airport pin video bang kayo. Dak FIC center long ko rong sina paklang rong ko don tum nang lang do ni video ba de. Ko rong lo ya don tum ya. Ko rong lo lake. Do pikan ho layan tayo kalang lo ya. Bangke nimu arong lo donting yo nimu gormoris arong lo donting yo gormoris bangke dalsini arong lo lah bangke arong di pikiran saya sesungguhnya kuero kuero lo yo lo bentuk di kuero ya kuero lo langsung lah dari greenhouse dalam pot dalam tuh mau video kuero nampak lama cabing pu bong lo don tum yo kuero aket he nai nang tum nari tum hana baklang pon pulo ni nan cabi kang pulo yo nan the pik da bang ke emi chen nan ing putang le don tum bhari the pik da bang ke don la me pik kuero the di don tum puak pulo na subscriber doang sama kardom don ni video nang lang do wer pon nang lang mo ni video mai don pik lo don tum yo dak ba emi chen lo dak bangke emi chilo don tum yo dum ding pik lo yo ki emi ong lo yo non ke yo arbe dang ser pon non tak bawang na po ilak na po kalong ya ang barkha se jano pot ik mi pu yo don tu ni long lia video ma ki thai ta jalo don tu ini vlog video ke lahai paklang pulo yo don tum ke da ma thai ta video ma hak arbe ki jang lo ma pik lo yo non iki emi ong lo don tum yo video ta lam tan ni tung lo ni ta reng no sim jam ta pik ma di don tum like na temang ya ya do pikan nampak lang to pom dia ba so clean yo don tum yo oke tanta non hen chitam te pulo don tum ne subscriber doan sami nali tum handing klom me choro par pik lo nali tum nili video nang lang don ver pot ani bang ta subscribe don pot ini vlog video ke lapon si kang tolo don tum mo lang mesen te like tha pa na subscribe tha nili phanta ili arleng yan ke ili support sarani ha na subscribe tha nili phanta de ini vlog video lapon me next vlog le chatang hana don tum de subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.